Everyone, good morning. Okay. Class 3 lo ma la? Oh. New student, okay? His name is Angelus. Hari Chirungo, who will be his friend? Anyone, raise your hand. Who will be Angela's friend? You. Acha, you guys, okay. Okay, dak pangni non te. To, everyone sit down. Okay. Nang men pilo? Sarjo Teron. Oh, pajirpo mana? Ke handshake kipi noi? Iya. Angela dak lo de. Pini pen ini nopo de. Lahan dak le pangni vero de. Nong e, nat dampo netum? School. Pi aphan lo? La, nepong aphan admission damji. Angela ason ma? Anke nang ke school lo bo? Dam te da. Kardom, pini abangke Angela aphan admission ke-en pidampo jo. Lalo abangke admission apor ma didi. Oso abang Aadhaar card ave, ajat documents ave lasi asap so kaduri hi, hi hoi, solo jo, lasi pini abangke pachu nephan bor-ipo. Jo. Angelas. Pilo. Solo, nani arong lo? Oh. So ke hedi, lam ningje ave lapen di mong lun ja. Aphere kali he, last time tame nanglitum comment nangpilo de. Ya oso ke phere, pini pen adum apo. Tame kali. Oso ahem si ante an chingki ave dalo ma didi. Ahem jongsi condition nang damet lo tangte. Lo lahai pen pen lo reason di. Tangte damnang dak pali dam. Nangli alo jo school abangke. School osomar dopik jo. High school aman abangke lalo jo, then ke English LP school di. Osomar dong do lahai jo. Dopik jo, kijui lo. Dante damthu. Non abangke bell semi theng-etlo jo. Non abangke bell theng-et aphi assembly lo jo. Osomar atum jo. Ali ralon kedo hedi amena mena address pen hedi. Jala lo jo. Lapen te keng-op abangke dehek, slipper dehek di, athe anuttin mat ke effort la puni ma didi, anam semi suchet ma didi, lasi lo jo, ke parents abangke lapuson singhong dunpo so. New book, you don't be lazy. You do not be lazy. Understand? Sit down. Which class is this? Class 4. Class 4. Okay. Good morning, everyone. What's your name? Nang men pilo? Nang men pilo? Don't laugh. Yo, osomar atum la aning karong yo. Nang men pilo? What's your name? My name is Songsar Phangcho. Songsar Phangcho. What's your name? My name is Charkli Dero. Sarklim? Charkli. Sarkli? What's your title? Charkli. Teron. Teron, okay. Okay, nong itu lo yo. Ano. Okay, thank you. Bye bye. Tata. Lake class 3 lo yo. Angela's classroom lo yo. Everyone, good morning. Okay. Class 3 lo ma la? Oh. To, nang men thanlo. New student, okay? His name is Angelas. Akur pilo? Ingleng. Ingleng, Ingleng lo de. Lahan nalo pangnipo ke? Malo pajirpopo ke? Anyone? Who will be his friend? Malo, Ari Chirungo, who will be his friend? Anyone, raise your hand. Who will be Angela's friend? You. Acha, you guys, okay. Okay, dak pangni non te. To, everyone sit down. Okay. Nang men pilo? Sarjo Teron. Oh, pajirpo mana? Ke handshake kipi noi? Yo. Angela dak lo de. Pini pen ini nopo de. Lahan dak le pangni vero de. Nangtum chelang de. One, two, three, four, five, bang pho yo. Okay. Ya. Nangmen pilo? Rupsaji. Rupsaji, akur pilo? Class? Kramsapi. Kramsapi. Acha, lahenlo yo, class 3, classroom abang ke. This is the blackboard. Yeah. Thank you, everyone. Bye bye. Thank you. Okay. Everyone, don't fight, okay? Why do you come to school? People nangtum school ma abang ke? Kacharli aphan di. Charli pame nangpo de. Nangtum pilo slipper ma? Chappal bo. Cholo kengva avedan ma? People lo. Namne det? Do. Do. Keng-op si nangchethon nangpo ko. School along ke keng-op si nangchethon nangpo de. Uniform. Lahai pen pen de. Charli pamelo de. Kopilo first subject ke? Ha? Non kopilo? Kechengsi subject nangthanpo ke? Chima chine? English. English you learning tino to? Everyone open your English book. Ha? Kolo English book en paklang tha? Longle na? Lake kopilo de? English lo bo? English lo, kolo paklang tha? Okay, kolo purthan de? First chapter abang kopilo? Lake English kali ma? Lesson 1, cloud. Okay. Charli pame non de, everyone. Okay. Angelas. To Angelas hon kadokave ta bye bye puno, say bye bye to Angelas. Thank you. Okay. Angelas, kono nani arong? Arong pikan ma? Arong pikan lo, ingdek hingse jo. Classroom arlo kelut pen aning prekdak lo, athe osomar dun dopik ma didi. Jirpo dopik lo, jirpi dopik lo. Lalo anke nanghu laso school along ta osomar dopik ma? High school thepik ma, lason thot ma? Dipik. Bihoi di. Oh, hadak ke nangjirpo dopik ma? Jirpo jirpi ave. Dak ke nangjirpo jirpi dopik po de. Chelangdun pamelo, charlidun pamelo de. Oh. Finally admission en longchitlo, choro parpiklo, hadak asar atum pen tame, asar atum aphan sitame choro parpiklo. Lapen de non neli do ke lake, nelitum akulat adung si dolo yo. Finally, pini pen neli kulat sitame kekim kerang sitame tangji-etlo. Nanglitum anuttin ahirjume pen lo, especially to my uncle Punu Bibhu Teron, actor di, Hijangpi Lavar. Alangli sitame neliphan nangcherapdunpiklo, lapen de neli family, neli ni, ani Henry, lapen de neli jirpo atum tame nangcherapdunpiklo, ning aklong pen choro parpiklo. Neli mention sitame choklo. Athe neli jirpo pulo tangte jirpo pen angbong bang thom vetji, bang thom ne bang phli an vet. Ne osa dolo, lapen neli jirpo korte dolo Teron di. Halatum, la-an aning keme yo. Amena avedet pusitame neliphan jo suri isi ason nangpilok jo lason lo yo. Lapen te do neli pesar, lapen te neli mehai di. Alangli sitame nangcherapdunlo, lapen te finally tangchitlo, lapen te ladak neli kulat jo lake anung pen lo, anung mane lapu arep pen lo nangpaklang, lapen athengno pen nangpaklang ponpo. Tangte lahenlo yo neli kulat akimi, lapen te Den Arong hithi adung ma lo yo, tovar akung ma lo yo. So lake Den Arong hithi arlo lo ma didi, lapu arlo si dam nangpo. Neli abang ke kulat, neli kulat along nanghumriji pulo tangte lapu tovar pen dam ahut lapu le nanghumri no yo. Lake dolong adung helo yo. Nelitum alongle side lo, lapu ta lo, bari ta lo yo. Lapu pen abang ke lapu dampet pulo tangte nelitum hem si kali thupo yo. Lake lapu abang ke arum abang ke alangroi. Tangte neli dukan, neli kulat along kopi pilo longji pulo tangte neli nangthan-ikpo. Neli abang ke kejorji abang ke lalo, nelitum di, bi-ok, ok, lapen di pipi ma ok do di. Vokak ok punon, bi-ok punoi, mate broiler punoi, local vo punoi. Lapen de nelitum bi-ok kiridam di, vokak puthung kiridam, nelitum heloving heloving adim si damdam. Bonsitame ne non nanglitum adung tebok terai atum akhelo dam nangnelo. Neli si bor-i ponpo lahai ason tin vo abi, avokak, avuthung kevanji aphan neli bor-ipo lapen even seafood sitame jongsi neli van thek pulo tangte neli vanji. Seafood di, seafood pilo do-i pute lahai lo, chikung kethe, prawns lahai di. Lahai si nelitum vanpo, lapen de nanglitum sitame nanghumri tame, lapen nanglitum chojun mate adam asar punoi, mate pini pini akethe kethe program along vokak vo broiler nangji pulo tangte neliphan sitame nangbirta-ik tame, neli kepadoji aphan abang ke non mat ke fix pela, sitame matha ponpo laphan ta, inut aphan di biponpo pusi mathalo, lapen te salary abang ke kecheng lang apot business along abang ke loss ta do-i, ale ta doji di, lasi labang ke chinine lang, pijo pijo pensi aja non ador, salary abang pabatpo lalo.